ngai cang ko rua. A lai ko si lamei cin. Si. Kha kan vun kan vun share ta hna lai i keimah zong ka vun share ta lai i share. Mipi pawl share van kan bawm ta ulaw zaangfah tein. Tuzan hi a kan pupi Pu Ṭhet nih a kan ṭhutpi lai i caan saupi kan ṭhu lai lo tuzan cu. Minung 60 si 60 nih hin kan vun share ti cun zakhat kan tling zau ko lai. 75 kan si. Uh, Tuzaan hi caan saupi kan ṭhu lai lo, mipi zei kan ti hnga. Share nak thazaang van chuah cio ding zong kan van in sawm duh ṭhan ko hna. Minung 80 pazeizat nih dah kan share tu hi. Minung 21 nih kan share. Minung 90 kan si. Vun share deuh rih ta hna usih law zei kan ti hnga. Vun share deuh ta hna usih law minung van i hngah pah kha si ko. Zei paoh si ko mah van i hngah pah kha si ko i. Okay. Minung 117. CNA 2026 thawk in nan thazaang ṭhawng chin seh tinak ah dollar 100 te Mawng U he van kan kuat cang ṭheo lai. Mipi hi kan i lawm tuk ko zei kan ti lai kan nih hi cu mipi dirkamh chom in dothlennak a tuah bakmi cu kan si tikah ah kan in bochan ko hna. Atu zong Mawng U na rak ṭialmi kan hmuh. Joshua Lian Suah te Joshua Lian hei ti ti kan hi Mawng U kan van in zoh van kan zoh ko u law. Tuzaan hi thongthum hmuh khawh kan i zuam lai. Thongthum hi atu Weibu lah lei riahcaw ca zongah a si lai. Cun Falam khamnak i kan ralkap hna ca a bik in a si lai. I a zan fatin te thonghnih thongthum zungzal tiin kan rak dir ca hin atu hi cawn ning ani zan hi a voi khatnak te 2026 i a voi khatnak kan i ton a si hna lai. Mipi pawl a ngaih zong kan i ngai hna. Nai hrawng ah Hakha kahnak kongkau ah pakhat le pakhat i mawhchiat bantuk a lomi zong tampi a um. Sihmanhsehlaw i mawhchiahnak nak in i mawhchiatnak nakin a ra laimi ah zeidah kan lawh hna lai ti tu kha a biapi deuhmi si. Pale nih nan kan dirkamh lo, kan pale rian si hei ti bantukin a chimmi zong an um. Sihmanhsehlaw fale zong nih pale cawnpiaknak ngeih ve a hau. Pa le zong nih fale kha an ingpuang seh tiin a ngah lo i i cawnpiaknak zong i zulhpiak ve duh paoh in fale nih khuakhan lairel zong kha a si khawh ve lo caah mah le carei cio in mah le cang-ai khorh cio in dothlennak kha rak tuah cio i rak khorh cio nak nak cha cun hmunkhat te ah kalṭi kha ṭha bik lai ti kha zapi lungput kha si ko. I tuzan ah Chinlung media cu kan rak chim lengmang bantukin CNF CNA nih a ngeihmi media pakhat te a si. Chin mipi, Chin miphunpi nih kan ngeihmi media pakhat te a si. Hi chung i thawngpang kan chimmi, an chimmi hi thawng dik thawng hman a si i ṭawn cop, ṭawn copmi hei ti bantuk, a leng i va lak chom hei ti bantuk kha um lo. Ṭha tein hika in chimrelnak nawl ngeitu lawng te nih chimmi si cun pumpak ruahnak i a chimmi kha cu kan halmi hna cungah khan a si. Atu bantuk hika hin kan spokesperson Salai Ṭhat Ni kan pupi nih a chimmi paohpaoh hi kan ram kan miphun caah biafiang bik le biahmaan bik le kan ram nih kan miphun nih kan zulh ding bik si ti te tu kha van chim ta ka duh i zaangfah tein tuzan cu the fat person kan kawl ṭhan lai kan ti nain a ka kuami an um cang caah the fat person hi kan i chiah lai i kan cawngia lai lo a tam ngai te a rak ka kuatmi si caah Cuticun kan van i chiah lai. Nangmah hi cu the fat person nan kan telh te lai nain kan chim lai lo. Cucaah cun zaangfah tein tuzan thongthum hmuh dingah kan rak aumi hi kanmah caah a si lo. Pu Ṭhat ca zong a si lo, ka nau Cincin ca zong a si lo i keimah ca zong a si lo i kan Chin miphun ralkap caah a si. Cu zong cu ralkap zapi te caah tu lio te hi cu a si lo i ral a domi te atu lio i Falam a kham cuahmah mi nunnak a pe cuahmah mi hna caah hin a si. Cun a cheukhat cu a kan kirtakmi zong an um ti bantuk te hna a si. A cheukhat aa thawh lei zong an um hei ti bantuk te hna kha si. Zeipaoh va si ah kannih cu pehzulh tein a do ding kan si. Tlang zong pehzulh tein a au ding kan si. Tu lio meeting kan tuah cuahmah lio si. OC USRC kum khat voi khat meeting pi election zong a um lio pi si atu hi cucu um lio pi si caah tampi kan pu le zong an i manh lo cu lio caan te hi ka hin Pu Ṭhet nih caan a vun kan pek tikah hin kan i lawm tuk atu minung 220 kan phan minung 250 kan phak in Pu Ṭhet biachimnak kan sawm colh lai i question a um lai lo. A tang comment nih nan rak halmi a um belte ahcun kan rak hal te hna lai. Minung 240 si van kan share piak u law atu pa zeizat nih dah kan share ti si ahcun cicin pa zeizat nih dah kan share vun ka zoh pi law van i bawm ko si lo share zoh zong hi i bawm ko si 54 nih kan share i si 54 nih kan share i 240 minung pakua kan i duh. Minung pakua nih nan van kan zoh cun kan van thok colh lai. Pu Ṭhet sinah caan kan pek colh lai. Mawng U nih a rak kuat cang si ṭheo lai. John Ceu ziah na sam na tan dih le na mui pei aa dang dih hi a ka duah. Si mah kong sam kong cu hnu deuh ah kan ceih te hna lai mu. Biachim deuh kha biapi mi si selaw si ka lawm na vun vai vai Siseh 248 minung pahnih nan i duh. Pahnih nih van kan vei tau kha tling ai si. Van share tau si pakhat na duh minung pakhat duh van share tau minung pakhat nih van share uh kan tling lai. Live van kan pe uh si 52 si kan i lawm. Minung 252 in cun thok za ko. Hikan a kan telpitu a hmasa bik ah Pu Ṭhat na cungah kan i lawm, kan in bochan, kan in upat. Nangmah nih tuzan na kan chimmi hi bia hmaan bia dik a si i a co zong kan mipi nih kan cohlan i tuzan ah thongthum kan i tinhnak a ruang te zong raldoh mi hna an si caah cu kong te zong cu van kan chimpiak chih ding in hmasa bik tiah upatnak he na sinah caan ka van chanh colh ko ee. Kaa lawm tuk ee. Hello, tampi ka lawm. Tu bantuk Chinlung Media tlangau kartlang in kan mipi he kan ram, kan miphun kong, kan cawlcanghnak kong bia ruah dingah caan ṭha na vun kan pek i tampi ka lawm. Hmasa bik ah ram le miphun caah nunnak a pekmi Kut le ke cheukhat ram le miphun caah a kan hlut piakmi kan ralkap, kan mipi hna a sang bik upatnak ka pek hna. Cu lawng si lo, nihin ni tiang i a kan dirkamh i CNF, CNA siseh, A dang rel kan dohṭi hoi hna. Kan Chin miphun chung i hriamtlai hna zong ral kan dohnak ah a kan dirkamtu mi hmai ah hmai bi lo tein a kan chiah i a kan dirkamhtu kan mipi nan cungah tampi kaa lawm ti kha hmasa bik ah vun chim ka duh. Pahnihnak ah ngaichiatnak kong nizan deilei pakhat le cheu hrawng kha kum saupi chung kan rak ṭuanṭimi Pu Hlah Ṭhun CNF i kan CS hlun i a thaisung nu nih mual a kan liamtak. Amah hi kum hnih hlei chung zawtfaknak a tuar i cuticun nizan tuzing kha mual a kan liamtak. Tikah kan ngaihchia a kaltakmi fa mipa lawngte pathum an si. Amah an pa zong hi a thi lio ah hin a um lo i tuzing kha a hmun ah a kal lio si. An ruah hna tlamtling tein khan an tawlrel khawhnak caah hna thla rak kan campiak ve u law. Cun a thaisung nu hi CNA kan ralkap hlun a passing pakua in aa tel vemi si le hramthawk a dong tiang hiti hi ram le miphun caah tiin pasal te Pu Hla Thung he an i ngei i a dong tiang ram le miphun caah hitin a tuan ve timi kha kan mipi sinah thawng kan than duh hna. Thlacamnak he a zei paoh le in khan dirkam law ra bawm hram u law ti kha hmasa bik in a voi hnihnak ah chim ka duh. A si, tuzing hi khi kan inn pawng hrawng khi thing hna khi an hlamh pah le thawng a ṭhan deuh ko lai nain rak kan theithiam u law khap kho si lo le rian cu. Thong hnih le kum 20 le kum nga chung CNF CNA le Chinland Council le kan ralkap pawl kan dihlak in thong hnih le kum 20 le kum nga chung ah hin major operation hi voi nga kan tuah. Small operation kha cu chim awk cu um lo i kha kha cu nan thei cia mi si le a voi za zong hi chim khawh si lo. Voi nga hi operation lian ngaimi khi kan tuah. Kum khat chung si. Thong hi kum 20 le kum nga kum thar a dih in February in March in April tiang kha hi Kale ka bawl in KKG operation ti kha nan theih ko lai. Kha ah khan ikanak operation nganpi pakhat a um. Pathian nih a kan umpi i ral pawl ral hi a zeimawzat an thin hliam ah meithal zong tampi kan ngah ve. Kanmah lei zong thi hliam ko cu um ko nain ka chim ti lai lo. Ral kan duhnak tu kha chim kan duh hna mi cu si. Cucu February, April, May chung vialte ral kan do. May a vun phan hnu ah May le June, July tiang ti ko usih. Hihi a vun chuak hoi tikah Chinram lak ṭhan ding ah tiin Kale in minung 700 na rak kaimi Tainging lei in operation nganpi kha nan theih ko lai. Mah ahcun i kahnak kha fakpi in a chuak hoi. Kai kho lo in khan kan ralkap pawl nih an tuah khawh. Pathian nih a kan umpi. Fur chung a vung chuak hoi i hi hnu ah August, July, August, September hrawng a vung chuak hoi tikah atu ah Taingin lei in i dohnak hi fakpi in a chuak ṭhan. Cu karlak ah cu chung bak ah khan atu ah kannih Kale Kabaw ram i a ummi ral pawl he khan i kahnak hi fakpi in a chuak. Cu hin a peh in atu ah Taingen lei atu i kan i kah cuahmah mi pawl hi kan i kah ṭhan. Cu hnu tu ah atu i Kale in Weibula kal in Falam a rami le Kale in a rak kaimi Taingen in atu ah Falam lut aa timmi ralkap pawl hmun hnih ah nihin tiang ah kan i kah. Cu ralhrang he kan i kah hna. Ka ti duhnak cu 2025 chung hi major operation hi a nganmi hi voi nga kan tuah. Hiti hin a detail si lo in chim ahcun hriam kan ngahmi hi 300 hlei si. Ral lei a thimi le kanmah lei thimi list cu chim hau ti lo. Ral lei in khakha kan sining si. Small operation tu hi cu a bikin khi Kale ka le Namon ta hrawng ta Han lei Tamu lei hrawng i kahnak atu zong kha bantuk a hme mi kha cu a chuak peng ko. Cucu ral he ralhrang he kan i kahnak kong. Kanmah le kanmah chung buainak i kahnak kha cu chim hau ti lo i small operation hi a bik deuh in cun khi ralhram he aa kom cangmi ZRO, ZRA kan unau pawl he i kahnak kha cu um peng ko. Hi vialte hi kan zoh tikah CNF CNA le tu i Chinland Council nih aa telmi kan ralkap hna CDF hna ahohmanh nih ngol loin kum khat chung hi ral kan doh. Cheukhat nih zeidah an tuah ral hi an kah maw an kah lo maw zeidah an tuah a kan ti tawn. 2025 February in kum khat chung kan i kai atu tiang ah Falam ram ah hmun hnih ah ral hi kan i kah cuahmah lio a si. Kan i kahmi hi zo tikah kan duhmi uti chet taktak kan phak kho lo nain kanmah lei in teinak hi a tam deuh cu kan hmuh. A thi le hliam zong an tam. Meithal kan ngahmi zong kan nei lei ral kan i kahmi hi an ni lei pahra si ahcun keimah ka tuak kanmah lei hi pathum pahnih le pathum cu percent nih cun i kah tawnnak kha si. An thazang cu a mi lu in zong khan an tam deuh fawn. Cu a cunglei ral annih cu ṭha tein an hman khawh ṭhan tikah a har ngai. Asinain mi ping ah hin an ralkap milu hi an tam ko nain CA cuancing hmuh timi ah khin annih khi Pitusi le Pyusawṭhi le mithar le kha pawl kha an vung hman tikah khika lei hi cu taiji khaiji ah he cun cutluk cu an um lo nain an hriamngan kuan le vanlawng le drone le hi pawl hi an nih lei hi an ṭha ve tikah cutluk i kan lo kan duh ning asinain kan duh ning uti cheh timi cu zei dah si kan ti si ahcun a taktak ti ko ahcun nihin ah ral kan dohnak hi defensive le offensive sin i a hmasa kha a luan ciami kum hnih kum thum khu cu kanmah nih thusit offensive nih kan kal atu cu defensive annih nih thusi kha a rak kan tuah ṭhan i kan i khamh kan ti deuh lai cu kan i khamh i kan duhmi cu Chin ram chungah ralhrang hi kelamh ti hlah seh timi kan duh i cucu kan duhmi kha kan tlamtling kho rih lo ka hung ti duhnak kha si. Thonghnih le kum 25 chung ngol loin nihin tiang ah ral kan kai. Atu zong cu major operation ah hmun hnih ah ral kan doh hlei ah khi kale ka bawl lei in kanmah nih kan sumu khomi khua le lam pawl hi control khawhnak ding ah tiin atu ah i kanak khi a chuak pah peng. Cucu a si i ral kan dohnak hi atu ah kan au lengmang mi hi zeidah a si? Atu ah kan host nih a chim cang. Moibula lei in Taingin lei in a rak kaimi pawl Falam ram ah kan i kah cuahmah mi caah hin kuan kan herh ko kan tinak cu si. Kuan kan herh ko. Meithal hi cu kan remh kan hman ṭhan kan remh kan hman ṭhan kha vialte kan ti cu kan mipi hi an re thei tuk ve nan re thei tuk ve. Asinain a kuan hi cawknak caah hin rak kan vei kho lo ti kha kan au lengmang mi cu si. Zei ruangah hi kan hi tlun kan khamh kho ai kan khamh An nih nih an i timhmi Falam hi kan sumu ṭhan lai. Hakha in kan peh tawn lai. Tilim he kan peh tawn lai. Cu hnu tu ah annih nih cuka cun Chinram acozah hi election a tlingmi pawl hi ṭha tein hmun khuar khawh khat ting khan tuah a kan timh i Pathian thawngin an rawtnak kha an i timhmi tlamtling kho lo. A tlamtling kho lo. A voihnihnak election kha Falam le cu hnu ah Tunzang le cu hnu ah Thantlang ahhin kan tuah lai an ti i tuthla February January ni 11 ahhin thaizing ah khin tuah an i timmi cu si. Asinain Falam kha nihin tiang ah kanmah nih kan khamh kho kan ti lai cu. An ni lei zong zeihmanh an tlamtling lo hrimhrim kan ti lai. A dang hi cu a zei chim ding khi um lo i khatin khan atu har ral kan donak kong si. Naingan ye aya kan chim ahcun amah cu election timi hi li le hrokhrawl in a tuah tikah nan hmuh ko kha. Tutan ah Tidim khuachung le Hakha khuachung ah election kha a tuah i Naingtu Naya Sanit ti kha an tuah le cuka cu MP ti in Hakha khi siselaw Hakha khua chungah khin me pek khomi khi minung thongkul an um. Thongkul kha Hakha in aa hlummi lawng si lo aw ralzam he a ummi pawl khi 30 hrawng ah thongkul khi me pek khomi an si. Thong 30 chungah thong 20 hi me pek khomi an si i cu chungah me pekmi hi 283 lawng an si. Cutin in cun party kha Tidim he Hakha he tiin Chiangkhanye party, Chin party, Zomi party, Khumi party tiin khan an tuah i Cu hnu ah annih cu a chu cia ko sa piu sani an timi a naingan ye party pawl kha an lik hrawhrawl in an vung i pek hoi le pahlei khat i an chuak. A naingan ye party kha an pek cangmi kha si. Kha Chiangkhai ye nang hin a tam bik caah pine hluat ah cuzat Zomi nang second na vei caah a chu cia ahcun cuzat Chin PT party nang na tlawm deuh caah cuzat tiin khan an vung pek hoi. Ni chuak ngaimi cu Kawlpa hna nih Chin pine pine hlutdaw kawsale a chuh cian na ngah an vung ti ko. Cu Tidim Hakha myone in minung kha nang Mindat Palewa kawsan na tling tin a vung phawt zamh hoi le a cu election democracy hnathawng siphoi sipung tang ah ka kal ti pari democracy sanit a si ko ti pari in a chucia ko sa piu sanit timi kha a vun i tuah le asinain anmah tuah ning te a si ko ahcun an i timhmi ralkap party simi Chiangkhan-yi pawl Chiangkhan-yi party nih acozah a form ti ṭhan i kha pawl le ralkap 250 25% te kha tling i acozah kha kan dih le an i timh ciami si. Cu ahcun kan ti tawnmi Chin party a timi zong a dang pawl i tel hlah u. Ralkap cozah ṭhawnṭhannak a si ko. Hnaṭhawng siphuai sipung cu chim lo. Kha hlan i ralkap uknak tha pektu nan si ko lai kan timi kha atu hi a chuak ko. Cucu kannih Chinpi ne a timi chungah hin a si. Kha pawl nih zeidah an tuah khawh lai? Zeitluk acozah ka form a ti zongah kannih nih kan ram hi kan humhim khawh ko ahcun kannih Chinram ah an ra ngam lai maw? Pi ne hlot do ko sahle an timi kha Naypyidaw ah an ṭhu lai i cucu Mei Aung Hlaing nih pekmi hlawh kha an ei lai. Cucu si ko. Khakha kan chim lengmang mi. Cucaah annih pawl hi cu kan ram politic ah ralkap timi um ti hlah seh timi hi ṭang ti usih kan ti le atu ah nui u ṭaw hlan ye ah kan ni cu atu kan pil i atu ah kan ṭuan cuahmah nak si. Thisen a pekmi zong tampi kan um. Kan ram a kan hrawkpiak dih. A si ahcun anmah tang ah cun kan kun ko lai. Naisai kan kun lai lo. Teinak kan hmuh maw kan hmuh. Teinak hi kan hmu taktak lai maw timi biahalnak zong a kan tuah. Za ah za teinak kan hmu hrimhrim lai timi zumhngamnak he atu ah dothlennak hi a tuahmi kan si. Khakha kan i zumh lo ahcun CNF, CNA 30 le kum 7 kum 8 kan dirnak a chan zeihmanh um lai lo. Kan tuah cangmi kha tuah lawlaw, namh lawlaw. Cucu atu ah kan i timhmi, kan i hmuhtinhmi cucu si le atu ah CA le naingan ye tiin kan kalṭi. Ochuri lei a thiammi nih kan ram thihruainak caah kan mipi he an ṭuan lai. Ral lei raldo bu in kaa khat lei ah meithal kan i ken, kaa khat lei ah ballpen kan i ken. Cuticun atu ral kan do. Ral lawng a ngah lo, ballpen lawng a ngah lo. Nan thei ko lai. Kan ram chung thil sining, tainta len le kain pawl a dang dang len cawlcang ning hi si lo, zei dirhmun dah kan phan cio. A bik cu hi vialte do kan thlennak hi ho caah kan ram le kan mipi, kan miphun caah a si. Minung um lonak ram ah dothlennak tuah khawh si lo. Mipi an um lo ahcun dothlennak hmanh hi tuah ngah lo. Aa tuah thiam lo. Cucaah mipi kan ti pengmi si. Kan mipi caah kan ṭuan. Kan mipi he Kawl holh in kain cung hmi, cung kai hmi kan ti lengmang i kan ṭuanṭi lawng ah khan teinak cu kan hmuh khawh lai. Cucu nihin ah kan i hmuhtinmi si. CNF CNA hi Hakha Thantlang lawngte si ko. Ten Hakha bia a leng. A si ahcun zei ruangah Kale Kabaw ram ah ral kan va do? A zei ruangah Tidim rangah ral kan kah? Atu ah Falam khua a lut ding zei ruangah kan kham? Kan ram dih si, kan miphun dih si. CNF CNA nih kan ram le kan miphun cangah ri khiahmi ram ri um lo. Kan miphun a umnak vialte dothlennak kan tuah lai. Kan miphun, kan mipi caah, kan ram caah a si. Kan ti caah atu ah Chinpi ne hmanh in kan pom lo kan ti kha Chinland kan ti. Chinland timi cu atu ah Chinpi ne Kumyu ni lawng hi si lo. Chin miphun pawl Chinland in kan ram in a peh tein an umnak hmun vialte Chin miphun an umnak kan pi kan pu ram vialte Chinland si kan tinak cu si a taktak kan ti ko cu cucu nihin ah kan nih nih kan kalpi mi politic le politics le ral kan donak kong cu si atu ah 2025 chung i rian kan ṭuannak pawl ral kan donak cu kum khat chungah ral kan do. Naingan lei kan ti tikah atu ah kan nih kan GS zong nih ṭha tein khan mipi sinah thawngthannak a tuah. Kan foreign secretary Pu Victor zong nih thawngthannak ṭha tein khan a tuah dihmi si. Kan ram chung uknak kan ti i Chinland Council le Chinland Acozah Hlutdaw tiah CGG tin kan tuah le kan theih khawh tawk in kanmah tein kan i tuahmi miphun dang nih tuahpiak lomi Chinland Constitution i tlaih i atu ah kan ram ah rian kan ṭuan i ral kan do, uknak kan i ser. Mah le mah i sermi i nautat phung i soisel mi miphun si hlah usih. Ṭangti cio usih kan ti. 2026 ahcun kan Pu Chairman, Chinland Council Chairman zong si, Pu Zing Cung nih biacahnak a tuahmi kha nan hmuh ko lai. Ral kan teinak kum, mah le mah i elnak i sinak um ti loin hmun khat tein remdai tein ral kan doṭinak, kan ṭuanṭinak kum siseh a timi kha 2026 chungah kan i timhmi si. Cucu kan ram le kan miphun caah Kawlram vialte kan zoh tik caah hin teh kan ti le hi ka hin NUG hin siseh K3 C siseh atu ah rawn lei in Mandalay, Magway, Sagaing Federal Unit in a chuakmi pawl he siseh kan rampi chung huap in CNF CN he zeitindah KIO he zeitindah KNU he zeitindah KNPP he zeitindah NUG he siseh zeitindah rian kan ṭuanṭi lai timi tu ah hma kan lak i zeitik phun in dah kan kalpi ah ṭha lai thar in kan sersiam ṭhan lai timi ceihkhan lio caan zong cu a si ve. Cucaah CNF CNA zong siseh, Chinland Council in zong siseh, kan ṭhu sawsawh lo, kan kut a sau ter hau, kan ke a sau hau. Cutin cun atu ah rian kan ṭuan cuahmah lio mi a si ti kha kan mipi hna sinah ruah kan duhmi hna cu a si. A zei paoh siseh law tuzan i kan au tuzing i kan au chanmi hi kha ralkap lei in cun kan i hmaithlahmi cu Falam ram i kahnak atu ah a chuak. Kan nih CNF CNA siseh Chinland Council aa telmi nih hikan kan nau le CDF pawl he siseh khi ram Falam chung i a hmunmi a ummi atu ah CNO he siseh katin khan atu ah CNDF he ral kan doh ṭi cuahmah lio a si. Aho bu aho phueh ti kha um lo. Kan hermi cu ral teinak caah kuan hi kan her bikmi a si. Kan kut sau ko selaw. Hihi a sawsawh siter lo ding in a ngai lo ngai in ṭuannak um lomi bia ngai sawsawh si hlah selaw ti kha ṭangti usih timi te kha bia ruah kan duh mi hna cu si e. Tampi ka lawm. Si, kan i lawm tuk. Ah, Pu Ṭhet cungah lawmhnak tampi kan ngei. A chimmi khan nan theih dih. Ah, thil sining kha fiang ngaingai. I kan ram ah 2026 kum thong hnih le kum 26 ahcun hmunkhat te ah kan kalṭi cang hna lai. Ah, pakhat le pakhat i el hniarnak pakhat hmanh um ti lai lo. Dollar rem tein kan kal hna lai ti tu kha kan pupi a biacahnak zong cu van chim chihmi kha si tikah ṭha tuk. Siseh kannih cu tangka kha a kawlmi kan si ko caah khan tuzan ah thongthum kan hmuh lo a si si ahcun 2026 cucu ning ani ze u paoh a ṭha lo tinak si lai. Mah ca cun hmai kum tukum chung kan kal kan tlun lennak kan kalnak i kan tangka kawlnak hin tlawmpal te hmual a ngei lo deuh sual lai caah mipi pawl kan in bochan hna. Australia lei update hi a tam ngai. Asinain Australia lei update hi vei kan telh chi ahcun kan luan lengmang i kanmah kha kan daithlan ve caah khan hi kan pudun zong na cungah lawmhnak tampi van chim ta ka duh. Pudun te hi nan ṭhawng tuk hringhran i USA nan van kan tei hringhran. Tu Cincin nih update a tuah lai. Cincin nih update a tuah dih in Pu Ṭhet sinah biahalnak kha hal awk a tlakmi tete kha cu kan hal ve ko lai natein ṭhathnemnak ngaingai a si lomi kha cu i hal lo ah khan a ṭha deuh i Comment in nan rak ṭial tik zongah khan zei bantuk thinlung put te he dah nan ṭial chih timi zong kha a hung fian pah ko caah khan thinlung put ṭha in ṭialmi le miphun ṭhanchonak caah rian aa bawmmi paohpaoh cu zalong tein comment zong i ṭial cio i ruahnak zong i pek cio kha si ko kha ṭha tuk ko hnga. Siseh kha cincin nang man update van kan tuah ta law cucun hika hin Pu Ṭhat sinah kan kal ṭhan te lai. Hello, hello. Ko nan thei kho maw? Hei khawh ko aw. Siseh. Mong U nih CN na thong na sa chau thok in cun CNA nan thazaang ṭhawng chinchin ko seh tinak ah dollar 100 cun Sang Men Tial nih 200 cun Zitawi Thantlang Farrawn nih 150 si i 100 CNA caah 100 Pu Ṭhet laksawng caah cun Cung El Sang Khuabung khuami nih CNA caah tiah 150 Sanzi 50 cun Australia lei update WA Nazareth Church nih dollar 5000 an ni hi kan hnu lei ah 5000 an pek cang tutan an pekmi 5000 he hin dollar 10000 a si. Cun WA ṭhiamṭhiam Nazareth Church nih hika zawn Chinlung City sizung a ummi hna caah tiah a dang tein dollar 1000 le zaruk le fang 20 an pek ṭhan rih. Lunglawmhnak tampi kan ngei. An dihlak cung kan lunglawmhnak langhternak ding caah kan zapei beng hna usih. Kan i lawm tuk hringhran. Petu vialte pumpak chungkhar a church in nan si ah Aleza in Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan i lawm tuk hringhran. Australia lei nan si ah US lei nan si ah kan i lawm taktak timi kha vun chap chih ka duh lunglawmnak tampi ka nei. Si, mipi pawl atu kha kanmah kha tlawm ngai te lawng a chuak rih. Thong thum kan i tinhmi chung khan cincin tu kha thong zeizat hrawng te dik si thong a phan manh ma thong phan manh lo dik kanmah US lawng kha a thong hmanh phan rih lo a thong hmanh phan rih lo i cucaah cun zei kan ti hnga pariat le cheu ahcun pariat hrawng ah cun kan ngol ko lai nazi pakhat hrawng lawng kan ṭhu lai i ti i nazi pakhat chungah hin a kan zohmi hi minung 500 zaruk zaruk deng kan si zaruk ti awk kan si hna i hi chungah hin nam von kan zuan hnawh cio cun kan tling zauzau ko lai. Cucaah cun mipi pawl thazaang chuah ding kha kan van in sawm ko hna. Atu chungah hin ral an tuk ning hi kan tei ngaingai hna i Pu Ṭhat zong nih ral tuk ning kong hi van i hal hi a ṭha lo natein nangmah zong nih cun chim awk a tlakmi cu kan chim ve ko law. Atu ral tuknak ah hin sakhan an chiahmi tete hi pazeizat hrawng dah nan lak khawh cang? Hriam kha cu 300 hrawng kan lak cang na ti i pazeizat hrawng hi dah an sakhan tete hme tete hi nan lak piak khawh cang hna? Cun anmah hi tah minung zeizat hrawng dah tang lai i cun zeitluk in dah kan tei hna? Cun a nung hin tah pazeizat hrawng dah kan tlaih khawh cang hna? Hi hi hna pawl kongkau hi tah kan ral lei kongkau te update fiang nawn in tu lio kan dirhmun te kanmah mipi theih awk a ṭhami update tete ti te kha zaangfah tein cuti cu van kan chim nolh ta dingin cu chungah cun zaangfah tein mipi pawl thazaang nan van kan chuah piak nak lai kan in sawm na update kha a van cat bak puṭhet chim chung khan update a cat bak i nanmah thazaang peknak kan har hihi kan ralkap hna ca bak si caah thazaang chuah ko ti te kha van sawm kan van sawm nolh kan duh ko hna. Puṭhet a chim chungah hin dollar 200 thum tal cu van lut hram ko seh. Siseh puṭhet mah te cu van hrilhfiah dingin na sinah caan ka van chanh ṭhan e ka lawm tuk e. Pi tampi ka lawm. A si. Atu ah a kaupi cu ka chim ti lai lo i Falam ramchung hmunhnih kan i kahnak ah hin a nung in kan tlaihmi hi 26 26 in kha ka theih. A nung in kanmah hmun te ah him tein khan kan phakter kho. Anmah sin hi information hi tampi kan ngah ve mi cu si i le atu ah Falam ram i kahnak ah hin sakhan lak kha si lo i ram chung operation hmun i an umnak hna kan va lak piak kan vei piak ti kha si i khat bantukin a te sakhan pawl kha si lo i khualeng hmunkhat ah tlang ah hmun an khuarnak kan va lak, kan va vei, kan va kulh ti pawl khi si le sakhan taktak kha si lo i operation taktak sakhan ting kha si lo i nang kei tiin khan atu ah kan i duih chom le kan i kahnak cu si le ka chim bantukin pakul le paruk hi anung in khan kan tlaih. Meithal kan lakmi pawl cu line chungah khan nan hmuh dihmi kha a si ko i hmasa ah an rak kainak hi Voibula ahhin Voibulan a rak kaimi hi an chimnak ah zali in kan rak kai an ti. Paingi nih a ra lakmi pawl zong hi zali hrawng kan si lai an ti. Annih hi ṭhohno an ti le tama khun se khun e tama tong tong e ti pawl khi an i au dih ve mi khi a si i cheukhat hna hi cu vei ah khi Three Brother a si miau le i kahnak kha um lo tikah khi kan an rak mi pawl zong hi an um ngai ti khi si. Sinain a bik cu Weibula le zali hrawng si. Taingin a ralmi hi zali hrawng kha an si ve. Taingin a rami pawl hi sulbung le silh kha kai i tika kan hmun khuar zok i a cunglei in vanlawng in minung le hriam le zei kha ra thlah i tuah khi aa timmi a si ko tin kan theih. Bula lei hi tu hi cu Falam khua chung lut bak ah khan atu ah a rami cu an si le an kap hi kan zoh tikah atu hi zeng veve cu an tang lai. Anmah chung lawng kha a tlik zammi khi an tam ve. Zali chungah khan zahni hi cu cu hi kan tang rih ko lai ti a kan chimh. Anmah a kan chim ning ah le a tanglei in cun facang le kuan timi cu an i phor ngam ti lo i a cunglei in khin an ra thlak thluahmah mi khi si ko. Asinain kan mipi hna kha kha thinphang ding um lo. Vanlawng he thi thlak timi hi cu a tlawm tete khi si ko. A lung zingpi cu si lo. Nain kanmah lei hi cu kha bantuk kha kan i ti kho lo i kan i harnak te cu a ummi te Pathian nih a kan umpi i anmah i meithal kan lak timi hi meithal lawng si lo lo in an kuan te hna khi kan lak chih pah ve tawn. Cu zong cu kan hman ṭhan. Ah, ralkap dan ah yantu le ne ko le ne kan timi kha kha pawl kha a si. Kha pawl kha si i cucaah cun atu ah ka chimmi pawl kha kha hrawng kha si i anmah chung in a tlik a zammi le a thi hliammi cu kan thei lo nain zali an rak kaimi ah zahnih fai hi kan um cang lai an ti i a thimi zong khan um lai, a tlik a zammi zong khan um lai, cucu si lai. Cu chungah hma a puhmi zong hi an um lai i cu bantuk i kaikhai taktak i a cawlcangmi hi zahnih ahcun tambik ah 150 cucu khi va si ko seh. Anmah zong cu seyoh kha an si lo i a zaw khomi, fak khomi khi an si ve lai ti kha kan ruat i asinain ral cu daithlang ding kha si lo. Taktak ti ahcun annih zong sniper ṭha tein an ngei ve, kanmah zong kan ngei ve, um sawsawh khi a ngah lo. Kan vei ko lai ti ralkap cu Selena 24 hour kan ready in khin um peng khi si. Ready in um peng si. Ti khol man zong si lo, ti khol ding zong hman nih um lo. Cutin cun ral hi i zoh khi si tikah caan caan ahcun khua sik tuk tikah zawtfahnak hna a chuah minung sinak ah an lung khen dong kho. Christmas kum thar nupi fa he zong kha an um duh ko lai nain Christmas kum thar zong hman loin atu ah cutin cun i kanak chungah cun kan um lio caan cu si. Kha kha ral lei kong kha siseh law atu i Falam le Veikar ah mu tu kale ka bawl i khi cu i kanak fate cu si le ralkap nih thazaang hi a kan denh lonak a kan namh lonak tiin khin tu khi Khatin khan si chong tit kan timi hi kale operation zong kha ralkhan an veng. I kahnak cu small operation cu a um pahpah peng ko. A bik i a faknak cu atu ka chimmi hmun hi Falam ram chungah hin a si. Tu ah kanmah CNF, CNA, kanmah CDF, Chinland Council ti pawl hi cu cozah ralkap Chinland cozah defense ministry tangah um in si. Cu lawng si loin atu ah pakhat te a zei ruangah Taingian cu cutin a chuah an nih hi an thah a vun der kan ti ahcun a kar ah Kennedy tlang timi kha Zoland PDF le Xijing le KKG tiin khan an vung ṭhing khawh ṭhan. Khakhan nih ral cu a hnulei kha sakhan pakhat kan lak piak ahcun an thinlung khi a hmailei pawl kha an zor ko cu. Cucu sising le biuha i tonmi si i kha ral kan donak kong kha a detail kha cu aa chimchim lo le keimah pumpak zong nih a ralram ahcun ka va ṭhu lo tikah bia chim le hi kong hin kan chim tuk tikah anmah caah zong khi a him lonak tampi um tikah a detail kha chim kha ṭha tawn lo kha vial kha si ahcun nan mit nan thinlung i vun cuang u law zei dirhmun dah kan si ti khi nan theithiam ko lai dah timi kha kan leh khawh tawk siseh ka lawm e. Siseh, kan i lawm tuk. Sang Ceu Lian atu na von halmi kha atu a pahnihnak dot hnihnak a von chimmi kha a von pehtlai cang i a von fiang ngai ko lai dah. Hal ṭhan tu kha um ti hlah selaw na hal ka hei hal ṭhan ti duh lai lo ka ti duhnak bia tuna a von in lehmi kha a tlamtling ko lai dah tiah khan ka ruat. Hika te hin Mah hihi hi kong hi i hal lengmang lo ah kan ti natein nan thinlung chungah a um vemi nan hal caah khan amah nih a chim ko lai i Pu Ṭhet nih chim awk a ṭhat le a ṭhat lo kha amah nih a kan chimh ko lai ca khan Bawi Biak Zual nih a halmi te si hi mei hi Pu Ṭhet Rungtlang kahnak ahcun CNAF an sawm taktak hnga maw? Mipi an kan vaivuanh ko ṭung hal awk a ṭha hnga maw? A ka ti, a kan ti. Hi hi kong te hi kan pu nih kan pu Hei nih a chim zong a chim bal cang. Cawn ni thum ni zan ah khan rak ngai lo zong si kho men sihmanhsehlaw hi khan Pu Ṭhet nih nolh awk a ṭhat si si le vun kan nolh piak ta te ko law hihi mipi lungfiang in i pakhat le pakhat i soinak si hrimhrim lo tein Rungtlang kahnak kong ah kan ngaihchia, kan lung a fak, kan ralkap kan dirpi ko hna. Pu Ṭhet mah te cu hika Bawi Biak Zual nih halmi te cu tawi nawn tein na vun leh khawh si ahcun a ṭha ko hnga ka lawm. Hello, hello. Ka lawm. Na chim bantukin i elnak, i huatnak a zeihmanh nih um lai lo. Hi kong ah CNF CNA nih kan thinlung ah zeihmanh um lo. Hakha lei kan nau lei zong zeihmanh um men um lai lo. Khakha cu za a za ka zumh. Cucu si. Cei peng kham peng kha si i atu ah nai i GS a chimmi zong cu ka ngai lem lo i ka ngai manh ti lo mu line that lo he zei he a si i Rungtlang kahnak kong timi hi Rungtlang an kah ti hnu lawng khan kan theih. Rungtlang an kah timi hi keimah nih cun ka theih. Mah belte hi cutin a vun chuak i bia le hla kha a vun chuak tikah hi hlan te ah kha thawngpang kha a leng an ti tikah kan chairman nih hin uh, Chinland Kakuyi Wunci pa le cu Hakha in an pu pakhat simi AGS simi Pu Ngun San Aung sinah strategy kan i palh sual lai ti hrimhrim rih hna hlah seh ti kha bia khi ṭha tein khin a cak. Nan chim hna maw kan chim ko hna ti kha si. Kha kha si ahcun CNF CNA kha an sawm le sawm lo timi kha nan i fiang ko lai dah. Le an kah hlan ah hin Falam ah ral hi kan i kah cuahmah lio khi si i kan nau le CDF Hakha pawl kha atu rungtlang i timhtuahnak kha an ngei lai caah a si lai. An dihlak kha an kir dih. Operation hmun ah khan an um ti lo, an kir dih. Khan hnu ah tlawmpal ah hi dirhmun khi a vung chuakmi si. Rungtla kah ti zongah a kan sawm hmanh ah Falam ram ah hi tluk ral a hral lio ah hi cun CNA kha an kal ve lai ti khi ka zum lo. Cucu kan dirhmun a si. Cun theih kaunak ding ahcun Hakha laknak le Rungtlang kahnak timi hi zeihmanh aa sai lo. Hakha kah ti ahcun Rungtlang lawng khi si lo in Hakha hmun zeizat dah ralhrang khi an um ti tiang khi vun tuah a haumi si. Hakha miping le Rungtlang kahnak timi hi sakalung hi aa dang tuk. A man zong aa thlau tuk. Khakha si nan theithiam ding ah. Cu Hakha kahnak kong ah cun thonghnih kum 24 chung i tu CDF Hakha sporting pawl zei pawl nih khan preparation cu an rak ngei tuk cang. Keimah zong kha a kan hal ve. Hakha CDF lei zong nih hihi a caan a za maw? Nangmah rak kan vei tuah. Na hmuh ning, CNF hmuh ning ti ṭha tein khan chimfiangnak he ka tuah ve ko. Oh, si. Hakha kah le kah lo ka a za cang maw cang lo kha lio kha Hakha kah le kah lo a caan kong kha an chim ngai. A leng mipi supporter chungah a leng ngai. Oh. Kei nih timi hna cu Hakha kah le kah lo Hakha building a caan kong hi cu chim hlah. Kan thazang tu hi i zoh usih. A caan cu chim ahcun a za tuk cang. Kawlram chung sikkong si kan ti tikah cun a dihlak in Chinram chung i a tlawm bik ah Hakha lawng si lo Chinram chung i ralhrang vialte hi ṭhio dih ding cu kan duh tuk ta a caan cu. A can cu ral doh can cu a za peng ko nain kan thazaang kan mipi an thazaang kan thazaang ching i ral hi kah si tikah a can nih hi lai rel lem lo. Thazaang kan ngei phawt ahcun cheu dih ding pei kan duh cang cu. Cucu keimah nih khan biaruahnak ah khan ka chimmi hna cu a si ko. I atu ah rungtlang kahnak timi kha atu ah kan nau le lei an chim tikah mah ten i tim a timi an um ve. Cu hna zuaikauh puai caah kan kahmi si ti zong kha a um ve tikah kha chungah kha hitin kan ruat ahcun a zei paoh siseh a kan sawm hmanh ah rungtlang cu kha lio cu kah cu a si kho rih lai lo. Ziatiah Falam peng chung i ral a hrang tuk. Ne kan ralbawi pawl an va chim ahcun phun dang a si i a donghnak ah chim ka duhmi cu GS zong cu zeitindah chim ka thei lo i kei ka thei ve ning ah Hakha kahnak ah hin strategy cu ngei cia dih kha a rak si ko kan ti lengmang mi i a lawn cia si caah chim ahcun Hakha lak khawhnak ding cu Falam hi ralhrang hi kan cheu hmasa a hau. Tidim aa nai bikmi kan cheu hmasa a hau. Hi hnu ah Hakha hi cu nam khawh siseh ti cu strategy cu chungah ngei ciami um. Atu ah ral kan do dan hi zo usih law kannih nih cun khuate in khuapi kan kai lai kan ti. Khuapi pak khonak ding caah khuate lei sakhan a ummi pawl kha dusa tein lak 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 in khatin a tuahmi kan si. Ral an hram biknak hmun nga va pur i a ki kang lei pawl nih an ra bawmh ko ahcun cucu kan si hlei lai lo. Cucaah sakhan hme in sakhan ngan miu nge in miu ci timi a kalmi khi kan si. Cucaah Falam hna Tidim hna he kan vun vei dih hnu ah cutin siseh timi kan rak ngei ciami khi a si i a donghnak ah chim ka duhmi cu hi Hakha kahnak kong siseh Rungtlang kahnak kong hi siseh kannih CNF CNA War Room ah CEC ah tayawun tein ceihmainak hi Hakha lei upa pawl he ceihmai ṭinak hi a phak bal lo. Phan bal lo. Cucaah GS nih zeidah a chim? Keimah chim bantuk maw chim ve ka thei lo. Kan ceih bal lo tayawun in ka ti ahcun ka palh lai lo. A pahnihnak ah Hakha Myohping timi le Rungtlang kahnak kong ti hi cu aa dang tuk. Rungtlang hi cu lahruak hliatike a si i ti thiam ko ahcun Rungtlang hi zeizei hliatike in nazi pakhat i vung buk zok i lak colh back ṭhan ti khi a si khomi si. A cu lo ahcun hawi khan vun lak i kan thin colh lai ti cu a nga bak lo hrimhrim mi si. Cucaah hliatike in an i timhmi hi a si deuh lai. Minung cu timhmi tlamtling lo tikah hi bantuk i elnak hi a chuak phung zong si ko. Khakha i soiselnak zong kha um ko lai. Khakha cu theithiam cio si. Ralsung timi hi chiakha tuk, fak tuk, a ti ngai nak him lo. Sung timi hrimhrim kha. Cu tikah hi pawl hi cu hmailei ah strategy hmun khat te tlang kan tlak ti khonak thlazang kan i lak ṭhannak si ṭhan seh. Cu lei in zeidah experience nih hin thil ṭha hi a chuakpi tawn. Rian kan ṭuannak ah zei hi dah kan strong point si, kan weak point hi zeidah si timi zo i i lak in kha kha kan nih kha experience hi i lak i zeitin am hmailei ah thazang cak deuh in kan kal khawh lai ti tu kha kan thazang thawngnak ah kan i lungrual khawh deuhnak ah hmun khat te rian kan ṭuan ti khawhnak ah hmang ṭhan usih timi kha nawl kan duh hna. Ka lawm e. Si. Kha tuk ah mipi pawl nan lungfiang lai. Ah Bawi Biak Zual ah na lung si na van halmi cu ka van hal piak. Tunai kha keimah nih ka halmi si loin hika comment ah Bawi Biak Zual nih a rak halmi ti kha ka van halmi si. I siat a chimmi he zong tampi aa dannak um lo i a ngaih zong rak ngaih chih khawh kha nanmah tein i zuam te hna usih law. An chim lai, a chimmi nih an chim ve lai, a fianhmi nih an rak fianh ve lai, a halmi nih rak hal ve a si caah kan chim bantukin i el hniarnak si lo, sunghzatlaknak cu Hakha CDF sunghzatlak a si ahcun Chinmi sunghzatlak he aa khat ko, CNA sunghzatlak zong aa khat ko, kan Chinmi kan Chinmi sunghzatlak nih khan aa khat dihmi si ko caah kha kan chim bantukin tangka kong ti cu si ṭhan i update kha zei tlawmpal Cincin update vun kan tuah ta law na kan tuah dih in zeizat na hla vun kan peh piak be law mah cun vai zeizat dah a lut i thong zeizat dah kan i duh timi kha si lai tu cu chim lo in tangka hngah kan hau cang lai hi na khua sik pa in aw hi chuak ma belte ka thei lo vai nangmah tu nih chim kan chiat te ko lo vai warm up te na tuah ta hau hnga ma. Ka khua si le si lo cu khi ka pu nih thei ko le zeitluk in dah a kih ti cu an tep cio cang ko le kan umnak hi cu a kik bak. Velo update pahnih te a um. Salai Elsan nih Matu nih dollar 50 cun Zingchung tiah a ti i Zingchung min in dollar 50 a rak lut i tuzaan ca lawng bak i pumpak an thawhmi lawng bak in thongthum kan i tim lai a ka ti hi ka ṭapa nih atu hi 750 lawng kan kan hmu kho rih 750 lawng kan hmu rih i 2250 a vun i duh rih caah hin a zeitin dak a si le kum hram thok i tinmi phak lo cu kum khat chung vaivuanhnak sian ti fawn ani le kei le thong hnih kum 20 le kum kum ruk i kan hram thoknak bik thok ni a si fawn i asinain mipi kan zumh ko hna upawl zong ka zumh ko kan i tinhmi phak lo ti hi Pathian thong in phak lo ti hi kan um bal lo atu zong cu Australia lei he vun fonh ahcun thong li thong nga pin kan vun lonh cang ko e Australia lei kha tam tuk i kan i rinh ri lai lo a ka ti caah khan a vun ka hrem ta mi kha si le kan i lawm a zapei vun beng tau si petu nan cungah kan i lawm tuk hringhran Bawipa nih a le zan thluachuah in pe ko hna seh in kilveng zungzal hram ko hna seh ti zong vun chim chih ka duh. E hla cu na tuar lungfak na tuar lungfak hlah timi bil sung hlawn sung nih a sakmi ram hla ka rak sak lai. Kan semnak kan Lai ram hi cawi le thlir dawm kho loin caan karlak ah zei caan he na. hram maw Lairam na chum na ken fale zong na ram ah tling ti loin miphun dang le ram dang ah ni le thla an rel. Na tuar lungfak hrim hlah mu semnak maw Lairam Tuanzai kan rel ko na dawt na miphun hna nih nikhat khat ah cun na tung lungthli na khen te ko lai bia le hla thar he lungdi a riam te ko lai Fingrei cah lai hngak hlangin leng le val ṭha tampi cu an nun tiang an pek ram le miphun dawt ruangah thih cio cio nu sal pasal kam hlah ram caah an ti Lairam hlei a ho ram van kan hai lo an ti na tuar lungfak hrim hlah mu semnak maw Lairam Tuanzai kan rel ko na dawt na miphun hna nih nikhat khat ah cun na tum lungthli na khen te ko lai bia le hla thar he lungdi a riam te ko lai. Onnak hmun i thiam thareng le maw than kong fiak faiva suntlem in nan hram nak ni khua caan a sau cang kan hluan e maw lai mi zong zalennak hmu tuan dingin ni le thla kum her bai law lai lungrawn cio ah na tuar lungfak hrim hlah mu semnak maw lai ram tuanzai kan rel ko na dawt na miphun hna nih nikhat khat ah cun na tung lungthli na khen te ko lai bia le hla thar he lungdi a riam te ko lai nikhat khat ah cun na tung lungthli na khen te ko lai ni le thla kum her bai law lai lungrawn cio ah ni le thla kum her tuan law lai lungrawn cio ah. Hello. Te, ni lawm a tuzan hi thong thum cu kan i tinh i tu hi caan hi nazi cheu lawng tang pariat ahcun kan kan mah lei pariat ahcun ngol kan i zuam lai. A zeipaoh si khum ah Hakha peng a simi Halta khua siseh, cun hika hin Ruan khua si hna seh, hitin ruah lo piin bom in an kan thlak, mipi pawl an kan thah cuahmah hoi. Kan in ngaihchiatpi hna, kan lung a fak hringhran. Sihmanhsehlaw nan ngaihchiatnak hika hin kan in hrawmpi hna. Nan lung a fahnak hika hin kan in tuarpi hna. Bawipa nih in hnem ko hna seh tiah hika te hin Chinlung Media huat aiawh in van chim ta ka duh. Ruan khua zong Pathian nih in umpi hna sehlaw, Halta khua zong Pathian nih in umpi hna sehlaw, hi bantukin vei hi bantuk ral in Bawipa nih in khamh hna sehlaw, in kilveng ko hna seh ti te zong kha van chim ta ka duh i hiti hin zei ruang bik ah dah hitin an kan tuah to bom hi an kan thlak an kan vei ti lengmang ruah tikah thinlung a fak hringhran. Pathian tu nih nan nan ngaihchiatnak in hnem ko hna seh ti te kha hika hmun te hin Chinlung media min te van chim ta ka duh. Hikhan keimah lei update nan thang vai nan thazaang a chia tuk i mipi pawl vei hika hin keimah kha tu kha a ka kuat chit ong tlangval chit ong thong khat a ka kuat thong khat dollar thong khat bak a ka kuat i CNF CNA thong chin chin seh teinak hmuh tiang kan kalpi hna seh ti cu ca cun chit ong Colorado mi se zo khua si cun Peter Vale 50 dollar 50 a ka kuat. Amah zong hi Peter Vale hi rian a ṭuan kho ti lomi si. Kum upa si cang, kum 70 cung si cang. Christmas laksawng te an pek tawnmi kha mah kha an kan pek chinmi si. Peter Vale 50 tlangval chit awng dollar 1000 si. Hi vial hi keimah lei update a si i thla fatin te thawhmi zong kha a um. Tuzan ah kap daih ve te lai. Thla fatin te kan thawh tawnmi belte kha tuzan USRC ah lut lai lo. Thla fatin te kan thawhmi belte kha cu direct bak in keimah nih vei ah ka kuat lai. Khi kan ralkap hna khi ngapi ṭukṭak te ci an cakuak an kuinya ṭukṭak tal ah a ṭhahnem ve lai. An re thei tuk e cucaah cun cucaah cun kei hi ka kuat cucu ka kuat te lai. I cucu kap daih rih lai lo. Oh, si Hakha peng khua mu sorry keimah kha vai phun dang ruat lo in mu i kha kan i chim tikah hin kan ngaihchiatnak kan chim tik hin nan caah thil chia chuak seh ti kha si hrimhrim lo tein ka van palh sual a si si le nanmah tu nih a ruah zia a remh zia tu rak kan thiam te lo mu hal ta ti sama zei bantuk si hmanh ah khan kanmah Hakha peng chung cu tu lio cu a him ti lo. A khua min kan chim zongah kan chim lo zongah Halkha peng paohpaoh kha kan him ti lo. Keimah hoi hna cu pumpak ruahnak te van i cheuh ta van i hrawmh ta ka duhmi cu a si khawh cun khuachung hmanh ah it hlah selaw hmanh nih a caan ahcun ti hmanh khi ka ruat. Ramlak hmanh ah i it selaw tiah inn cu a hmuh cun a thlak ko cu a siarem paoh ahcun inn cu hmuh paoh a thlak pengmi kha si ko. Khuazei khua ah kan thlak lai hmanh kha kan theih lo caah khan keimah ruahnak sawsawh te si mah kha cu vai chim sawsawh biahlei va chimmi kha si. Zeihmanh news kan theihmi um lo caah vanlawng zeitik a rat lai kan theihmi um lo caah vanlawng a cung rat hnu hnu cu Halkha peng cu Halkha peng lawng hlah khoika paoh kan him hlei lo. Asinain atu lio te hi Halkha peng kan him lo bik caan chawng te a si caah mah ti kha ngaihchiatnak le ruahnak te van chim ta ka duhmi kha si. Cincin mah kha update te na van kan tuah piakmi total te kha van kan update piak ta law cun puṭhet kam van bia bia halnak lei ah tlawmpal te kan van hal ta lai. Zeitluk in dah i rualremnak lei kan kal timi lei ah kan vun hal cang lai. Cucun tah zeizat dah aa duh rih lai? Nangmah na update mi kha upawl ka vun tlai dih kho manh lo i. 150 si. 150 te. Pi Thavel kha 50 cun tlangval chit ong kha dollar 1000. Siseh, atuzan pumpak in an pekmi lawnglawng tuzan tlangaunak chung hi 1900 kan hmuh cang. 1900 si. 1900 si ahcun 1100 lawng aa duh. Si, 1100 lawng aa duh cang. Siseh, 1100 cu minung 500 reng lo nih nan kan zoh rih ko ca khan vei 50 cio hmanh ah khan a za tuk. 25 cio hmanh kha a za tuk thazaang chuah khawh tu kan bawm ko ti te kha van chim ta ka duh. Hi kan puṭhet hi a hal tu in van in hal ta rih ka duhmi cu atu Falam kahnak, Falam khamnak ah hin CNO, CNDF he hmunkhat te ah an doṭi ti bantuk kha kan theih. Cun PDF Zolen he zong hin zeimaw pehtlaihnak tete cu kan ngei, kan i chawn khan kho deuh cang ti bantuk te hna kha thawngpang kha kan theih. Hi pawl hi tah zeitluk tiang dah nan si? Hmailei ah tah ral um chung te lawng hi maw hitin um ṭi hi si lai hmailei ah tah Tidim kahnak kongkau te hna hmanh ah tah kanmah tah a va bawm kho ding aa tel kho ding kan si ve te lai maw? Hlan lio ah an kan khammi si. Khakha cu hmailei kong va si caah khan cucu te cu tu lio nan dirhmun kong he pehtlai in nan i pehtlaih ning te nan i chimhchanh ning te kha mipi sinah theih awk ṭhami te van kan chim kho ding in na sinah caan ka van chanh ṭhan e. Lai lo. Alom. Ti ko. Raldo kong ah hin kannih Chinram chung i a ummi kan dihlak siseh, Kawlram chung i dothlennak nih ṭawhhlang in tu ral a kah cuahmah mi kan dihlak in siseh, kan bungyantu kan timi common enemy hi ralhrang hi si i hika hi cun ahohmanh nih kan i dang lo. Si ana sing thuchia hi timi hi cun kan i lo dih. A dang kham kan um lo. A naingan ye tu ahhin mah ram le mah le sumuni nih ti bantuk ahhin tu hi cu kan i dang hoi ai. A zei paoh si sehlaw atu ah ral kan dohnak ah hi cun atu lawng si loin atu ah major operation kan ti le May thla in June, July tiang i kan tuahmi taingin kahnak ah khan atu ah CCA, CBA ti um ti loin cu pahnih le rawn lei ummi Kale in PDF pawl he siseh kan dohṭi ko, kan dohṭi cang kan ti lai cu. Atu Falam zong ah hin khi Tiding ram ah i kahnak ah zong khin cu bantuk um loin kan dohṭi ṭhan. Atu zong cu thiamthiam khi kan simi ka si nan thei ding ah. I ralram ah hi cun aho hi dah Sicang command control a tlai bik lai ti zong khi a vun hau tawn i atu cu hi hnai hmun in kha byuha khi sui in kan kal ti. Le anai ngan ye lei tu zong ah cun kan nih nih cun tukum hi cu kanmah le kanmah chung i remnak hi siseh ti kha kan Chinland Council chairman zong nih kum thar biacahnak kha a vung tuah i cucu kan nih kan dinhmun khi a si pengmi kha a si ko. CNF CNA zong nih cun Hakha peng lo hin kan ram, Tunzang peng lo hin kan ram kan ti bal lo. The whole Chinland hi kan nih Chin miphun kan dihlak kan ram si. Kan ral hi hmun khat tein kan ṭhawl dih lai. Dohṭi usih timi cu kan duh pengmi kha si. Cucaah a CNA nih amah a caan nih a vun ti tikah cun atu ah ral cu kan dohṭinak cu a si ko. Ral do tik tu ah hin byuha khi an suai tikah hmun khat in suai ti hin kan suai ti lo ahcun amah a pingpang cio in kan tuah ahcun khakha sunak khi a foi te. Kha pawl tu kha hmun khat ten ceih ti khang ti vung ti ti kha nang kuan zeizat na ngei kei zeizat ka ngei hi si chong hi aho dah kal selaw hi kha cutin vun ti selaw timi tu khi atu le tu cei khang ti chim duh ahcun ral do ti hi lungrualnak i dawtnak a chuakpi kho ngai tawn. Cucu zeidah a si? Christmas puai hna, kum thar puai hna, Chin tani hna in hawikom thar ka hmuh timi khi thadam tein nuam tein i hmuhmi a fek lo taktak ti ahcun harsat ti hnu in i hawikom timi hi a fek kho ngai. Zeidah si si cu tlawm bik ah ralkap hi zo u law ralkap cu cu an si zong ah hihi keimah a passing si. Anmah i a passing khat i a kai ṭimi hi an i dawt khun tawn cu. Ka ti duhnak cu zei si. Nizan ah uh, Pu Hla Thu nih a thaisung nu mual a kan liam tak tikah amah hi a passing pakua in CNA training a dihmi cu si le khakha khan a kai ṭimi hi atu i kanmah i tamha to i tamha hmu biak lian thang le a nupi an rak kai caw. A nupi cu a ṭap ngai. Biak lian thang zong a rak kai caw. Cucu si ka ti duhnak cu rethei ti, thi ti, nung ti, ei ti, harsak ti, daw timi hi cu a hnget ngai. Rethei tin si cu. Hi te khi kan theithiam ding ah cucaah hmunkhat ti tlangtlak timi nainiam tein umṭi hi i dawtnak le rianṭuanṭi han a foite. A zei ruangah NUG hna le hlaing a su an timi hi an umṭi bal lo kan ti lai cu. Tua kan nih Chinland Kong Chinram cu ram chungah hmunkhat tein rian kan ṭuan ṭi cu kan harsat ṭi cu rua kan vui ṭi cu aw kha bantuk kha thil hi a simi si le experience nih hin ruatnak cu a va ṭha ko nain let ṭuih taktak ah hin kalpi hi a hau tawnmi cu cucu kei cu a niam tein keimah in ka experience a tuih cung tein cucu si e timi kha a cu vial cu kan le in leh ko ning mu ka lawm. Si ṭha tuk kha mipi pawl zei kan ti hnga thazaang van chuah rih ko tuah usih. Atu hi update thar lutmi um ma cincin update thar lutmi te um rua te pakhat pakhat tete van update thluahmah ko selaw tete hin O kha van in mute law zeizat dah a chuak timi. Update ngan taktak mi pe rak lut hi. Zing chung dollar 1450 cun Lian Sang nih dollar 100 lunglawmnak zapei thang tak in ding ko sih. Kan i lawm taktak. Yam hi an palh mi ma si hnga ka vun ti ka vun zoh le ka lau tuk. Kan i lawm bak si miphun le ram nan dawtnak a kan CNA CNF nan dawtnak vialte Pathian nih le zai thluachuah in pe ko hna seh. Kan i lawm tuk hringhran. I atu hi kan kan target cu kan vun lonh cang ko hi ta upawl. Si, kan i lawm, kan i lawm tuk chinchin kan i lawm. Zing chung kha 1450 kha ho nih dah an rak thawh hei ti bantuk te hna kha a um sual si si le kan update ṭhan ti lai atu na van ṭialmi khan a langh lo rih. Padu nih a van kan update khawh rih lo caah khan cun Lian Sang kan i lawm tuk. Pakhat te vei hi van in hal ka duh rih i bia lei deuh tein van kal ta ko selaw kan i ton lonak a sau caah khan puṭhat bia hal ding zong kha a tam ngai te ti. Keimah hrimhrim zong kha hal ding kha ka ngei pah ve. Mah ca cun a dang halmi kha um pah i tu keimah hal ding le hawi le pakhat nih a kan kuatmi ka van in hal ta lai i Thlanglei kan Chin hriamtlai cheukhat hna nih CPU CPA hriamtlai phu an dirhmi hi CNF nih zeitindah a hmuh ning a si ti. CPA, CPU CPA an dirhmi hi CNF nih a hmuh ning zeitindah a si ti. North Korea le South Korea kan lo te ko lai lo hi kan lo te ko lai lo ma hi ti. Mah cucu pakhat pahnihnak ah van in hal ka duh rihmi cu cu ve he bantukin KNU KN, KNU cun BGF cun uh, uh, Kotule an ti Kotule independent an ti ma tu kha tamada zong si cang ti si. Cuticun ṭhen cheu kha si hoi kan ram chung te ah Karen ram chung zong ah cutete cun a um atu hi Chin ram chung zong cun cutete bantuk cun a um hoi. I cu tikah hihi Laitlang zong ah hin Southern Chin le Northern Chin ai ti bantuk in ah kan um sual te lai maw ti kha an phan pah caah khan si kaw kei tu kha cu Karen lei tu kha si Karen kha KNU le BGF le phunthum in an kuai cang bantuk tikah khan Kotu le kha le kha bantuk si Kotu le tamada ti hoi na si cang ti si cu pawl nih cun ta kan ram kong kan suai a kan vai zeitindah kan ram kong he hna a hnawh khawh ning a poi lo ning a ṭha ko tiah man ruah ning tete kha van kan let ding ka van in sawm duh ṭhan he ka lawm tuk e. Ilo ilo ka lawm. Si tuah ah cucaah cun tuah CNF CNA nih kan nih Chin miphun miphun pakhat kan si. Cu miphun pakhat chungah cun myone su tete hi tampi an um le myone su in fonhmi Chin miphun kan si kan ti caah ne u to hlan ye ah khin a ra chuakmi hriamtlai bu tete CDF vialte kha kan lekhan i kha hi ti ning hin Chin timi miphun in ral hi kan doh lai kan ti pengmi cu si. Le atu ah kanmah Chin lawng si loin a Kawlram zong khi nui u taw hlan ye ah khin bu tampi khi a ra chuak a ra chuak ve. Kha vialte kha Min Aung Hlaing doh ding cu a si i asinain khakha Min Aung Hlaing kan doh dih hlan ah atu ah buainak tete hi a chuak. Kan chim tawnmi hmailei cu kan ram hi vung ṭhat sehlaw security reform timi hi kan i har ngai te ko lai hi timi cu kan ruat cia si ko. Reform zeitin ah kan i ser lai timi hi. Cucaah cun NUG zong nih cun kan dihlak hi NUG kakuye wanci ṭhana tangah PDF tiin khan um dih usih an ti pengnak si. Kanmah zong cu kha Chinland Council tiin kan tuah lai le hi kan hmun khaten i fun usih kan timi zong cu a si. Atu thawk in kha pawl kha a vei khawnak caah tiin. Sinain atu ah Chinland Council le CB tiin khan a vung chuak. Phuruk pawl kha an vung chuak. Phuruk chungah cun atu ah phu li nih kan ti lai maw? CPA, CP, CPU, CPA timi kha a vung chuak hoi. Le a detail cu ka thei lo nain a chung thil khi zeitik in dah a chuak timi kha atu hi a chuak timi na chozut organization an ti maw cu in a chuakmi si. Cu hlan pi ni hi idea hi a rak um cang timi khi bia khi pahnih pathum in a chuak hoi tikah aho bia hi dah ka lak deuh lai timi hi ka thei lo. Cucaah annih hi zeitik in dah an ra chuak, idea zei in dah a ra chuak timi hi taktak ti ahcun ka thei lo. Cucaah pakhat mi cu atu ah bu tampi chuak timi hi zeidah a si? Naingan ye anmah a cu a miat kan ti lai cu caah a chuak tawnmi khi a si i hihi nih hin Chin Amyotha Naingan Ye timi national level hi a ra ṭhihkhaih tawn. Kanmah hrimhrim zong hi kan lungput hi tribalism timi nih hin kan nih in national level timi hi politic hi a khuh ngai. Hi hi kan i harnak si. We are one in Chin. Chin chungah cun tribal hi tampi kan um. Ti in khin pom ko usih law kan pom ko nain အမျိုးသားရေးနဲ့မျိုးနွယ်စုအရေးရှင်လာတဲ့အခါမျိုးနွယ်စုအရေးကတော်တော်လေးအားတာနေသေးတယ်ခခအာအရှိအာ Lai holh cu a rangpi cu ka vung chim thiam ti lo le rak ka thei thiam u law kha kha kan chim tikah hi chungah thil hi a chuak. A Kawlram huapi kan zoh tik zongah cu thiamthiam cu a va si lai. Atu zong cu Bumia fapa Sony Ramya nih khika lei kha Kawtu le naingan dawh ka tuah a ti. Amah zong cu kan zoh tikah hlan lio i KNU chung a rak um le minung 25 a lutuma pawl taphiam hmuh kong ah khan khatin khan a ummi a Jeju hmuh an tuah le atu ah khatin a vung tuahmi hi a si hoi. Bungyan tu hmunkhat te kan doh a ṭha asinain atu in naingan ye aya kha bantukun a cu um ya khan an vung lak ni hin Kawlram a piang le caah kan ram dothlennak a piang le le kan tei khawnak caah hin a hnursuan kho ngaimi si timi hi kan i ralring ceu hau. Kan i ralring ceu ka ti tikah kan dihlak in mipi chaw le va in dothlennak a tuahmi kan si tikah mipi nih kha pawl kha nan ra chut thiam ngai a hau. A chan cu mipi dothlennak a tuahmi kan si. Mipi nih telpi lomi, duh lomi, dawt lomi dothlennak zeitik hmanh i teinak an hmuh bal lo timi kha hlankan in kan chim pengmi a si. Kan mipi kan nan mit kau deuh seh, nan hnar vang deuh seh. Zei hi dah zei lamthluan aho tuahmi lamthluan hi dah a dikmi si le hmailei kan rampi caah ṭhahnem a kan chuahpi khotu si timi te kha ṭha tein nan ruat cikcek i khua kan khannak zong siseh, a zei zong siseh, ruahnak zong siseh, tampi nan kan cheuh a hau i thil khan nan rak chut thiam hau. Hmunkhat ah khat te lawng voi khat thin hung in chim sawsawh ding a ṭha lo. Ziatiah atu ta hi naingan me aa cuhmi kan si lo. Ral teinak caah a her ahcun kan thi lai, a her ahcun kan nun lai, thisen kan pek lai timi tuahmi dothlenak hi a si tikah bia chim zong hi i ralring, thil tuah zong hi i ralring, ralring cikcek in voikhat te thinhung nih um sawsawh in tuah a ngah lomi dothlenak dakaw a si cu. Ka chim cheu tawnmi CB lawng nih ral a kah e, CC ral a kah lo e, CC lawng ral a kah e, CB lawng nih CNA zeidah a tuah ti bantuk pawl he ka theih tikah ka ngaichia. CNF, CNA siseh, CDF siseh, an fale ralram ah a thi cangmi ruak an vuimi hmai kha ve tuah usih. An va kal i maw an ra i kahter. Ral kan kah caah kan thi cu. Ral kan kah caah hma kan pu cu. Kan kut kan ke ral men phun cu kan hluh cu. Hi hna hringtu nu le pa ta ai khah loin zeidah an tuah, zeidah an tlaih, rara u ra kan zoh u. Kan ti lengmang mi cu cu si. Cucaah bia kan chimmi nih hin kanmah cungah tla sual lai. Atu ral kan doh cuahmah lio si. Kha bantuk soisel ti si loin ruahnak pek tu kha si deuh usih. Ziatiah tutin ka chimmi cu kan mipi, kan nu le kan pa nan si. Nanmah lo rian ṭuan ngah lo. Kanmah lawng cu mipi caah kan i pek lai tiin siran chuak in ral kan doh cuahmah mi si. Zei paoh si seh law atu ah na ka halmi CPU CPA ti pawl hi aho an chimmi hi a phunphun an dirdan hi an chim ko le aho ta hi dah a si deuh ti hmanh ka lak lo ti tikah hihi cu bia fiang cu ka theih kho lo. Asinain Bhutan le Veinak timi hi i ṭhencheunak he a chuak lo deuh ding hi i ralring cio khi a hau ko rua dah ka ti. Ka lawm. Siah, kan van ber ta lai a ṭha tuk. I ṭhencheunak hi kham khawh cu si lo natein a tlawm deuh khawh chung in i zuam cu a ṭha timi cu cu biafang cu uar um tukmi si. Cu chinchap i vei kanmah chung te lawng i ṭhencheu chin lengmang, ṭhencheu chin lengmang minung pakua hra umnak te zongah bawi te va si i um lengmang kha cu a poi tuk hringhran mi thil si caah chinchin kha update kha van ka pe ta law vei khat ah Chit Awng Zokhua khata na pawng chih na update chih cang ma ka vei chih lai ma ka rak ṭial lo i na aw thang lo. Ka update chih rih lo. Na kha ka leng ka rak ṭial rak update chih lo lo keimah ka update chih mi si fund chih si lai te. Cun 1050 chung ta kha cu ka fonh chih cang e a dang tu cu ka fonh chih rih lo. 1050 na fonh chih cun aa khat cang. Oh eh eh. Siseh law update thar mi u pawl nih vun ka ṭial piak ka rak tuah chih lai. Ka hin Mong U nih kan Chinland par chinchin kha a khua sik tuk i lakphak ti dinnak ah tiah dollar 50 ka ṭa Mong U nih laksawng dollar 50 a ka ṭhenh ve. Cun Zahnin King Bawl nih kan lai kan kan ralkap hna dirpinak caah tiah 50. Cun Bawi Bik Thawng nih dollar 50 kut a rak samh i CC ralkap hi zeizah dah nan si hnga a dihlak zatuak in chim ko lo zongah nan ruahnak ah tiah a rak ti le dollar 50 a rak rawn. E lunglawmnak tampi kan ngei. Chit Aung Zo khua nih thongkhat Pi Thavel nih 50 total chih ciami a si. E tuzan tlangaunak ah kan target hi pumpak thawhmi lawng bak in thongthum tal i hmu seh a ti u pawl nih. Cu ahcun Pathian thong le a ṭhawng tukmi mipi nan thong in dollar 3600 pumpak nan pekmi lawng bak in 3600 kan hmuh. Cun Australia lei. Church in an pekmi dollar 5000 cun hika zawn Chinlung City siizung ummi ca an pekmi 1000 le zaruk le fang 20 he a zapi fonh ahcun 10,000 le 200 le fang 20 tu tiang ah kan hmuh khawhmi a si. Kan lunglawmhnak zape kan beng ṭhan ta hna lai. Kan i lawm taktak Bawipa nih le zan thluachuah in pe ko hna seh. Kan i lawm tuk hringhran. Pumpak in Pu Ṭhet he keimah he laksawng a kan petu kan kan u le kan ṭa le nan cung zongah kan i lawm ti zong kha vun bet chih ka duh. Kei hi tu hi Chinlung City ka um ve lio si i naitan nai hrawnghrang hna cu ralram shitai an kalmi a tam tuk caah hika zawn ummi hna cu ei awk kudawng ah ei awk tho awk hmanh khi kan nei lo an nei lo phaisa a ngeimi a lenglei mi ummi khi cu mah te vai chok kho khi si na tein ralkap cu kudawng ah ei dingmi ei awk mi budget an chiah piak mi hna a dih ah khan cun tho awk um lo ahcun ei lo bak in um khi a si. Khi lio caan i cat lo in nihin ni tiang ralkap a dawtu mipi ramdang ah Pathian nih a cawisan hna i a ummi Pathian nih thimmi miphun le ram a veng zungzalmi chawva in a dirkamh zungzalmi mipi nan rak um pengmi cungah keimah pumpak hrimhrim in kan upatnak hna a rak kai tuk a rak sang tuk chinchin i nan cungah kaa lawmnak a sang tuk chinchin timi zong kha a tlawmpal te vun bet chih ka duh lawmnak tampi ka nei. Siseh, kan i lawm tuk. 3600 si te tuzan kan hmuhmi kha 4000 tlinnak 400 aa duh tinak si cu. Tunai te kha Cungchin kei rawn i 100 a rak rawn. Si Cungchin kei rawn i 100 a rak rawn chap e. Kan i lawm taktak kan zapai kan beng ṭhan ta hna lai. Kan i lawm. Cungchin kei rawn kan i lawm tuk. Mong U belte Mong U le vai kha zi tawi ma si san zi den si. Nang nang laksawng an pemi hna kha nang kha Mong U zi tawi kha ṭhat si lamai. Kei vial he tu tiang he kum li si ve cang nan laksawng so nga zong ka pe bal lo. John kha cun pek pah tawn cu. Ṭhat kei vial he laksawng nan ka pe bal lo i mipi pawl. Tu zan he 300 nan ka pek cun ka hlut lai i 4000 tling lai. Hei tuak ve law kum li chung bak ka ṭhu ve ka duh le mipi 400 500 nih nan kan zoh a thong te hna nih nan kan zoh tawn ni mai kei ngaihchia tein vei dollar 50 te zong pawl rak pak din nak ah si ve seh na rethei man te si ve seh ti a um bal bak lo tu hi cin cin nan pekmi laksawng hi pawng hmanh uh a ti awk ṭha ti lo. Hannah nan pekmi, John nan pekmi, vei Pu Ṭhet nan pekmi, Pu Mon te a ti awk ṭha ti lo ka duh le kei cu tuzan tal cu 100 cio tal cu van thawh ve law te kan van hlut lai i laksawng nan ka pek caan ah si ve lai i 4000 tling ve seh. Pudun zong kha vei Australia pudun kha zaangfah tein Australia peknak tangka in kan hal lengmang. Mah kha nangmah nih maw Chinlung media i kan theih ah kan biaruahnak te khan rak ṭial law mah khan rak ṭialmi tal kha cincin nih phei ah aan tar piak lai i Australia lei zong cun rak lut lai. Minute 6 lawng la aa duh fawn cang. Tangka 300 la aa duh. Cucaah cun kumpi kum li chung zeitik hmanh ah bia kan hauh bal ve hna lo i tukum cu tutan cu minute 6 chungah 300 bak van in hauh hna ning law vei a hngak in hngak ko tuah usih 300 cu siseh pu ṭhat a bia van in hal chap lawlaw ding ka duhmi cu mah hi cu kanmah kong si tuk ti loin bu na ka le NUG kha ni deng an te ni ṭhua hoi cang an ti mah hi zeitindah si hoi lai a cheu nih NUG cu thlicung cozah e an ti bu na ka nih a anmah te hna cu ti keih kip ah si ce an ko ai cu kha an ti tu hi anmah le anmah zong tu hi an i kap ve cang ti si kannih cu Pathian dawtnak kanmah le kanmah ngaingai cu kan i kap rih lo i Kawl le Kawl cu an i kap hoi cang Min Aung Hlaing le Kawl zong an i kap NUG le Kawl zong an i kap ti phun cu si tikah cu chung na hmuh ning te zeitin timi te kha a hmaan maw na theihmi hna si maw ti te kha van kan ruah chih ding in ka van in sawm duh e. Elo, a si ko lai. Ka chim bantukin bu a tam, vei a tam, ruatnak a tam. Hihi cu ka ram si, na ram si lo ti bantuk a tam tikah hi bantuk hi cu a um a tam le a tlawm khi si ko i cucaah hmailei ah security reform tuahnak hi zeimawzat kan i har te lai kan ti ciami si. Kha vialte um lonak ding ahcun dakaw tuah NUG nih cun khayaing ta jing e tiin ma in khatin kha kal dih seh ti khi a tuah lengmang mi cu a si. Le bunaka hi a taktak ti ko lo ahcun an chimnak ahcun NUG sin te ah khin anmah pang te cun a um hoi ko. Atu hi tin thil khi a vung tuah hoi. Atu zong cu SRA timi te hna khan phunphun a chuak. Le amah hi SRA zong kha um ṭung lo, NUG lei zong kha um ṭung lo. Ama tein cang ai khor in a khor phun in khin a lawh. Cucaah hihi zeitindah a si ah an lai timi hi kannih cu kan thei kho ve bak lo le a taktak ti ahcun i hawikom dih rianṭuan ṭi dih timi khi a ṭha tukmi thil a si. Le pakhat ummi cu mi pingah thil a cangmi nih hi bupi tiang i piatana kha an kaiter lo ding kha ṭha. Mi ping a cangmi pawl kha cucu zeitin a phisin ni lan mi ping ah piatana ummi kha mi ping ah shin loin a cunglei in hi hnai suai hmun um seh ti tawnnak cu a si. Mi ping ah ralkap cu caan caan ah an i vok kho, an i bengh kho. Caan caan ah meithal i pawh hnawh te hna kha a chuak kho. Asinain kha kha extreme loin a cunglei hi zeidah a si tiin tlai cawh vei cawh timi khi a ṭha bikmi thil hi a si. Taktak ti ahcun hi pawl hi ṭainda le ne kaimi cu kum 50 60 tiang kha kan rak cung cangmi khi si. CNF selo 30 kum sarih kan cung cang. Hi pawl hi kan tong liangluang ko. Taktak ti ahcun ziaro ziare zong kan i chawn bal kan chawn bal. A thar bik nui u to hlan zong ni kum zong keimah ko tai zong nih Zoro tlangtlak na ka va chawn ko hna. Hi bantuk um lo nak ding ah ti khi a si. Asinain mah le vei le caah ti bantuk extremist pawl khi an um ve tikah hi bantuk hi a chuak kho ngai tawnmi si taktak ti ahcun kan ni hi cu annih a bu a pi a ping a pak in rian a ṭuanmi kan si lo. NUG he cun nainiam tein rian a ṭuan timi kan si. An policy le an i timhmi zong zeimawzat cu tlang tlak timi kan si ko. Annih bunaka te pawl hi cu a chung thil tiang cu kan i pehtlaihnak kha bantuk cu ti ta nih kan timi um lo. Kannih cu rawn lei pawl hi cu NUG he kan direct in kan tuah i thil pakhat a cang tikah kha level in outside level si lo a cunglei level lawlaw in khan rian hi naingan ye si ye tang ye tang taman ye timi hi a ṭuanṭimi kan si i annih kong a detail hi cu kannih nih kan leh la lem lo ti vial kha sisehlaw ṭha ko lo maw? Ṭha ko ma kan i lawm mah vial kha a fiang ngai ko i a fiang tuk ko i hika hin van rep awk tete tu kha keimah tu nih ka van rem lai i ti chinchin cungchin kei ro kha pudu vai puṭhet laksawng pekmi si dollar 100 kha puṭhet laksawng a pekmi si cun 1450 1450 zingchung min in a rak lutmi kha Iowa Columbus Jackson ummi Laimi nih an timi si Laimi nih an vun kan pekmi si mah kha zingchung min lawng si lo mah kha nan min tete hmanh kha min list na kan kuat lo i si min list tete kha von in rel piak kho hna usih law cu kan duh ngai nain cun hika hin thla fatin te a thawhmi kanmah group hi kan si. Hika hin um ta rih u law kha cincin mah ti kha vun update ta hi a van lut ṭhan mi kha a lut ṭhan rua dah ka ti. Na aw. Eh, Robert No Lian Thang nih dollar 150 ngan taktak mi rak lut ṭhan kan zapei beng ta hna usih. Kan i lawm tuk hringhran Bawipa nih le zan thluachuah pe chin ko seh. 150 lawng aa duh lai tinak si. Cincin salamai. Kan palh lo a si si ahcun dollar 150 lawng aa duh lai. Hi dollar 150 te hi cu vei minute 6 chungah dollar 300 kan ti 150 lawng a lut. 150 te nan kan pek rih si si ahcun 4000 kan tling lai. Keimah hi thla fatin te update mi te tu hi ka van update ta lai. Mah hi thla fatin te update mi tu hi cu vei direct in kuat ding si lai. Hnarcheu in ma kan kuat te lai ti ka hawi le tu hi kan chimh te hna lai i January thla 2026 ca thla fatin te a thomi Ceumawi dollar 100, Robert Mang dollar 100, Paul Thawng atu keimah dollar 100, Asang Sang Asang dollar 100, Mang Bawi Lian dollar 100. Kanmah hi 2023 in a thawh cangmi kan si. 24 25 tiang thla fatin te Dollar zakhat zungzal thla fatin te kan thawh dih in kum khat 1200 hi kan pek fawn. Cun emergency ca kholhmi 1000 hi kan pek fawn. A pe zungzal mi te kan si ve. Cu tu kha dollar 500 ni te hi keimah sin i a lutmi si mah hi hika hin ka rak tar ko lai i fonh cu rak fonh chih te ko law siseh mah kha si i mah kha cu thla fatin te a lutmi kha si dollar 500 si. Cucaah cun 150 te kha aa duh. Dollar 150 te kha aa duh i 4000 kan tlinnak ah dollar 150 te aa duh i atu mipi hi 500 nih nan kan zoh kan ngol cang ko lai. 150 te nan kan kuat a si siah khan cun kan ngol ko lai. Kan ngol lai kan tinak zong he sau ngai cang i minute 2 lawng kan hlei rih kha a lut ko kha. Robert Mang nih 50 upawl mitthli hnawhnak ca a ti rua kha cincin nang nih rak rel tuk da mah le mah i rel tung cu. Na mitthli hnawhnak ca Robert Mang nih dollar 50 te upawl laksawng a pemi cu nan ka pek zongah ka hlut ṭhiamṭhiam lai a ti i upawl min in nan pek zongah CNA ca sa ko upawl upawl nan pek cu CNA pek sa ko ti ko kha kan i lawm taktak Robert Mang Bawipa nih thluachuahnak pe chin seh. Zakhat bau tinak si cu. Zakhat te a bau. Zakhat te bau. Cungchin kei ro kha cu na pek cang. A kan pe lomi kha minung 500 an ka pe la a kan pe lomi min list vai in ka zoh lai i comment in ka zoh lai minung pick ka tuah lai pakhat pakhat pick ka tuah lai bik a ruan hau lai i ka tuah lai nan min ka rak pick sual i nan ruan lo sual ahcun Tuzan vai hi chim ko. Atuzan hi ka ṭa le Salai Sang le Van Hre hi ka vun hmu hna lo i ka ngai ngai hna. Van Hre Van Hre te Salai Sang te an kan tlik tak cang rua. Tu he vai siseh dih cang kan dihter ko lai i ti zeipaoh si khum ah tling deng ko dollar 100 te nan van lu ahcun nan van rawn ahcun tling ko lai zeipaoh si khum ah mipi pawl kan in bochan hna puduh ṭha tein rak kan zoh piak law zeipaoh si khum ah dollar 100 te hi cu thazaang van chuah ding in kan van in sawm ṭhan ko hna. Hihi dollar 100 kan hmuh si cun tukum zei kan ti lai kan ral dohnak rai ral thianh kum kan timi tei tluk bang ka ruah ve lai. Hi 2020 thong thong hnih le kum 26 chungah hika le hin pu ṭhat a tawi tein biachimnak si cang ko selaw caan saupi zong kan ṭhut caah pu ṭhat a chim chungah dollar 100 cu nan kan rawn piak lai ti zong kha kan zumh ko i mipi pawl kan in bochan hna kan i tinh ning tein kan in upat hna nan kan dawt bantuk tein nihin ni tiang hi nan van kan vei caah nan kan dirkamh zungzal caah kan i lawm i hika hin a min ka van phik ta lai i Joseph Zalian ah nangmah kha kan theih ko. Nangmah kha mirum bak na si fawn. Vai sushi ta ṭhe mirum bak na si fawn i dollar 100 tal tu zan na rak rawn lo ahcun ka duah hi a si lai lo. Nangmah kha vai kan in bochan mi zong na si. Vai kan miphun kong ah bochan mi zohchun tlak zong na si. Dollar 100 kha cu nangmah nih vun rawn ko law puṭhet nih a chim chungah hin na rawn lo cun cawh peng hau te sual lai. Siseh kha puṭhet nangmah nih a donghnak lei ah a ṭha na ti ning update ding tete na kan philhmi a um sual a si siah cun update tete van kan tuah ta law cucun kan caan kha cincin nih dollar 100 a tlin in donghnak na tuah te lai a tlin hlan lo sual si cun na peh te lai na bia kha siseh ka lawm. Hello, ka lawm e, ka lawm e. Eh, donghnak zong a si lai. A donghnak timi cu nan rak thawh hrimhrim lai timi kha ka zumh cia. Cu zakhat te cu thawh lo cu nan um kho lai lo ti kha ka zumh cia. Caah ka chim ve mi cu si. Cucaah dothlenak zong hi kan tei hrimhrim lai timi zumnak kan ngei caah kum saupi chung atu ah kan ṭuan le atu zong cu teinak lei cu kan panh thluahmah. Kanmah lawng kan si ti lo hi a Kawlram pumpi nih tuahmi si le atu hrawng ah ralhrang nih thazang an vung i hrinh le myopain te hna khuapi hna a lak ṭhan ti bantuk nan theihmi ne kha nan thinlung kha a zeihmanh ṭemṭawm hlah seh. Zeitluk a kan ti zongah teinak kan hmuh hrimhrim. Tu hrawng thazang a vung i hrin le uh, vanlawng a hmanmi hriam a hmanmi pawl hi zoh ahcun a luan cia kum thum nak hmanh nih khin a tam deuh. Asinain a ruat tluk i a kan ti kho lo kho lo hlei ah naingan ye in tayawun in a dir khonak tin a zui kau puai dong cu kan tuahter kho bak lo kan ti lai. Asinain kal ding cu a kal thiamthiam lai i kanmah zong cu tuah ding cu kan tuah thiamthiam lai i za a za kan tei lai timi kan i zumh. Khrihfami kan si caah tu CNF CNA hi kum thar Christmas kan tuah tawn i kum thar ah khi cun kan biaknak lei pawl nih khin Baibal catlang te khi a kan tawkter tawn i tukum i Baibal ka pauhmi te cu ka chungkhar an duh uar tuk. Facebook zong kha ka rak tarmi si ko i a Lai Baibal cu ka theih lo i nan nih nan theih ve maw vei zeidah Kawl ca in cun hikan ria huada cian 31 le a paruknak kha chinchin Lai Lai Baibal in na ka rel piak kho hnga maw na thei maw? Te mi hi Lai Baibal ah zei si ka thei lo i hihi kaa tlaihmi si Kawl ca in ka vung rel ko lai. A yu yu ye yin chen shi jia မစိုးရင်ကြနဲ့သူတို့ကိုမကြောက်ကြနဲ့ထာဝရဘုရားသည်သင်တို့ဘုရားသခင်ဖြစ်၍သင်တို့နှင့်အတူကိုယ်တိုင်ကြွတော်မူသင်တို့ကိုစွန့်လွှတ်တော်မမူပြစ်ထားတော်မမူဟုဟောပြော၏Pathian nih a kan kaltak bal lo kan sinah aa tel peng a kan hlonh lo cucaah ralṭha ko u thazang i hrinh ko u nan ral kha ṭih hlah u nan sinah ka um peng ko, kaa tel peng ko timi hi thazaang tukum chung thong hnih kum 20 le kum ruk ral teinak caah kan duhmi dirhmun kan phak khawhnak caah tiin kaa tlaihmi a si. Cucaah kan mipi vialte hna hmang hlah u, lung awtawm in um hlah u. Kan tuah cangmi khi cu a dong tiang in tuah lawlaw. Kan tuahmi lam thlon tu hi a har. Nunnak thap in rian ṭuan a si i cu karah ngaihchianak zong tampi um ko lai. Asinain kan tuar khawh lomi, kan tuah khawh lomi ka sin thil har pawl hi Pathian nih kan cungah tlunter khi a siang lo. Cucaah thil kan tonmi vialte hi kan tuar kho ding, kan ing kho ding, kan pahchih khawh ding thil a si. Nan tuah khawh lomi thil a um sual ahcun nan hnulei ah kan rak dir lai. A ti ciami kha i tlaih i cak ngaingai in Pathian bochan bu nih ṭuan u sih. Teinak cu kan ca hrimhrim si lo, aho ca hmanh si lo. Ziatiah kan ram le kan miphun kanmah ca, kanmah ta si tikah kanmah nih kan ṭuan chuak lo ahcun midang nih a kan ṭuan chuak piak lai lo. Nan tuahmi, nan i pesakmi, nan sacrifice mi cungah thluachuak cu a ra lai. Tiin Baibal ah ṭha tein kan hmuh i cu he cun Pathian bochan bu in khan kalṭi u si lo timi kha a donghnak ah ca kan duh hna. Tampi ka lawm. Siseh, kan i lawm tuk Pu Ṭhet A na caan sunglawi na kan pek. Sau ngai te na kan ṭhutpi i mipi pawl zong an in ngai i zeipaoh si khum ah kan i lawm i cincin update van kan pe law total van kan tuah law zeizat dah a si kan ngol hna lai maw ngol ta cang maw ngol hau cang lai i Joseph zong Siseh, Lian Sang Lian Sang nih dollar 50 a rak kuat chih i thongli a tlinnak ding ah hin 50 te a duh. I kan ngol le ngol lo ding khi cu host na kut ah um ko le nangmah duh si. Report si khuma 50 Lian Sang na cungah kan i lawm tuk 50 tunai kha puthet tia hoya cian na timi kha To Yua Tali nih Deuteronomy si e ti si Deuteronomy zong cu vun rel khawh si. Um, si ka rak thawh cang te pudu kha na rak vun kan zoh piak ta. Comment ah khan vun ṭial law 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 zeizat na thawh kha. Uh, tu kha na min kha ka hmu rih lo i ka vun update lo cu. Van Ṭha Ceu Sanh Yu zakhat CNA dirpinak caah Van Ṭha si cang kha cincin kha van ti lolo khi an van lut thluahmah khi an pe. A rak lut thluahmah uh, e kha Pudu kha a rak dai kai thlang thluahmah tinak kai si. thluahmah. Uh, an i manh pah lo lio si caah khan uh, Vantha Sihcang khuami nih zakhat Ngun Lian zakhat Mawng U nih zakhat a rak bet chap ṭhan i Mawng U hi tuzingka keimah laksawng a ka pekmi hin 250 Mawng U lawng in 250 rak thawh. I mati si ahcun a dihlak in hin 4250 kan hmu. 250 thong li hlei ah hlei hoi. Kan i lawm tuk zapei beng tau si. Kan i lawm taktak. Kan i lawm tuk Ngun Lian si. Joseph Zalian kha Ngun Lian min in a lutmi kha si. Kan i lawm tuk kha. Siseh a donghnak van kan tuah piak law. Ngun Lian kha a hlei tein Joseph Zalian kha a hlei tein kan i lawm. Nan zapi cung kan i lawm nan te a donghnak. Mawng U kan i lawm van ṭhat ceu. Kan i lawm tuk ti kha ka duah nan min tein ka van nolh ṭhan ko hi. Hmailei kan in bochan hna. Pu Ṭhat kha nangmah nih na ṭhut i ṭha tein hi bantukin na kan umpi caan ah zeitik hmanh ah an in dirkamh zungzal. Pu Ṭhat na um fatin te ah mithmai chia an in chia bal lo. Lawng in kan i tinhmi ah zeitik hmanh ah an kan chia bal lo. Hi caah hin na hnulei hrimhrim mipi i dirkamhnak nangmah pumpak hrimhrim an rak in dawt ve ko ti te kha hika te hin von chim ta ka duh ve i ka lawm tuk. Keimah zong siseh cincin donghnak tuah ding in ka von in sawm. Law siseh a kei hi update ka tial pah ka total pah si i a na phone zoh a tam mipi upat lo ti zong nan ka ruah sual kho men ne ruah zia rak ka thiam hram u. A ruang cu a thazaang a chuahmi comment ah langhter lo kha kan lung a ṭha lo. Cun kan i lawm tuk. Zeizat dah total kan i timh timi pawl zong kha mipi theih tein kan i timhmi si ca khan hrelh sual lo ding in khan ka vun total pah lengmang ca khan ruazia ka thiam u. Tuzan caan sunglawi tukmi pek in hika zawn ah a kan telpitu bia bia ṭha ṭha bia roling a kan ruahtu kan upatmi Pu Ṭhet na cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih kan ram le miphun caah nun sau ngandamnak thluachuah za he lam in hruai chin hram seh ti hi thla kan in campiak zungzal kan thlacamnak zong a si. E tuzan tlangau chungah kut a rak samtu kan miphun le kan ram chawva in a kilvengtu kan upat i kan bochan tukmi mipi nan zapi cung zongah kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih nan rianṭuannak kip ah hlawhtlin ngandamnak he thluachuah in pe chin hram hna seh, lam in hruai chin hram ko hna seh ti zong kha vun bet chih ka duh i tuzan dihlak in kan hmuhmi hi 1770 hrawng a si. E a dihlak in ka vun total manh ti lo. Natein pumpak in nan thawhmi 3000 target kan i timhmi chungah khan pumpak lawng bakin nan pekmi 4250 kan phan kho. Kan i lawm taktak, a sunglawi tuk hringhran. Lai miphun kan si a fak kan ti natein kan herh caan ah kan herh zawn in zeitik hmanh ah chambau loin hawi mit hngar lo tein a kan dirkam zungzal tu ramleng a chuakmi mipi nan ummi cungah kan hna ngam, kan i lawm tuk hringhran, kan i uang thlar tuk fawn hna timi zong kha vun bet chih ka duh i tuzan kan tlangaunak cu mah vial in kan vun donghter rih lai. Pathian nih dam tein lam a kan hruai lai i hmaizarh US lei Monday, kanmah Kawlram lei nihnih zingka ah dam tein kan i tong ṭhan te hna lai. Chun ṭha ri u, mang ṭha ri u tinak ah kan orhlei kut kan thlir lai, kan live kan rak phih lai. Mang ṭha u law, kan i lawm tuk hringhran. Bye.